Atlı asker geliyor, atlı asker. Dur bakalım. Ata falan binip gidebiliriz belki, söyleriz. Gene aynı stil Turgut hesabı. Hocam atabilir misiniz ileriye kadar gidiyorsanız? Otostop yaparız ata. Ha git döndü lan o. Atla geziyor çocuk. Neyse işte. Buradan devam ediyorum arkadaşlar ben. Yol böyle patika. Borun bok bir yol. Artık gidebildiğimiz kadar gideceğiz. 6 kilometre falan dediler. Şu dağın arkası herhalde Kükürtlü Su. Mağaralar falan varmış. Sezon bitti gibi burada. O yüzden belki olmayabilir. Orada da atlar var gerçi. Bu bölgede bir problem yok ya. Ha bir çocuk daha geliyor herhalde. Eşekle mi, yürüyerek mi? Bisikletle mi, bir şeyle geliyor. Bu bölgede bir problem yok. Gidiyoruz bakalım ileriye doğru da. Dur bakalım. Ulan Kırgızistan'a geldim sanki ha. Kazakistan'a geldim. Yol berbat. Şelale falan var. Ama ileride eşek meşek var ha. At mat, hayvanat bahçesi gibi ilerisi maşallah. İleri hayvanat bahçesi gibi arkadaşlar. Devam edelim rotaya da. Ondan sonra bakacağız bir çaresine. Ayağı da sardık. Bantladım. Pamuk bant. İnsanlar var gençler, sorun yok. Zürafa gibi şeyler var. Vahşi yaşamı seven insanların... Aa, oğlum ileride at var lan. Ben nasıl geçeceğim ki o yoldan? Full at. Geri mi dönsem ki acaba? Buradan sonra hep at. Geri dönebilirim biraz. Affedersiniz ama götüm yemedi buradan sonra gittim. Kusura bakmayın. Evet, götüm yemedi.